Ecche Gozen Bhogobanor trismriti bijorito ekko mohot mohan pobitro din, pobitro tithi, pobitro somoy. Se somare Domotuk elakar danang bekkunor gore gore mono sido bidire gadi thai. Sroddheyo Nandagopal Bhanter subo jonmodin. Ecche 73 bojor Bhanter boyos. Se jonmodin ami palon guri. Ei paliye sobat bhikkhu songho ubosthit oyon. Durottun, hayattun, nana jagattun iyot sodhormore hojpeye dayok dayika. Tubeni tube soibo sobabo khubei gorbanbito oye. Ei pobitro sobat bojini hoda hobar ag polit Tothagoto Gozen Bhogoban Buddhore thengot puri mada longi at jur guri ju bondona gojangor. Se poredi Sraboka Buddho Bonobhantere ju ju bondona gojangor. Ecche Bonobhanter pobitro tomo sicchor moddhe siccho aggo sroddheyo Nandopal Mahasthobir Bhanter 73 bojor boyos. Tar nirog susasto dirgho jibon kamona guri ta thengot tole puri bondona nibedon gorongor. Ecche iyot ubosthit age sroddheyo Nandopal Bhanter 17 bojor je jaganot kothin gyan sadhona gocche, sei Domotuk Bonashram Bhabona Kendror sujoggo bihar odhyokko porom sroddheyo Kalyan Jyoti Mahasthobir Bhante mohodoy, ubosthit agon bibhinno sthanottun ecche gunottomo bhikkhu songho, Bhantere bondona guri, opor opor Bhantegunore siddhigol baledi hojpana janei janei ecche Sadhana Dilattun totha Hagrasurittun je gorbagun ecchon, tomar jigun gorba, jigun idu ecchon, jigun punnarthi bekkun, tarare so iyot mastor agon, iyot onek gonnomanno bekti gorba jara jara agon, bekkun punnarthi, punnarthi ijebe tomare bekkunore mongol, suk kamona guri dangor, jahate tumi ei punyo phole manob kule jodok din baji thago, manob sompotti lab guri, manob sompottir moddhe shreshto sompod olode dan, sil, bhabona. Sei bhabona jibon suk seni jen lab guri sugi oi paro para. Ei punyo loi dukko mukti nirban labor hetu utponno ok. Sabbe satta sukhita bhavantu, bekkunore punyo dan guri. Hakkon dhormo hoda hobatte jangor, bekkune sadhu sadhu hoine punyogan gojilo. Tele ecche Bhogoban Buddhore idot tulibar setto lamba guri hoda hobar somoy nei. 40 minute oye, sroddheyo Bhanteyo age aro. Ja hok, iyot er agedi balok din age ekkan onusthan oye. Onusthanot, jokke onusthanot bocchongi bibhinno Bhante dhormo desona gocchon se bara. Te siyottun jini jini lagai, lagede hodani do sini tomattuno monot raga poribo, mottuno monot raga poribo. Sekke ei indi ikko Bhante bojine boji dhormo hoda hotte. Jodio ba hodagan jaine guri hoda, hodagan monot raga poribo de, amare hubone palebo. Singe sei Bhante bo hotte sunyonge, Bhante bo hotte, mane, surunel nilak hedibo hotte de, gojje bacche hotte idibo, surune nilak hedibo, manuchchune honna palebo, manuchchune palebo hotte nidibo. Hitte honna, hotte sunyonge ai. Tole Bhogoban Buddho hi hoye? Self discipline alone can lead to greatness. Orthat Bhogoban Buddho hoyede, sil palele, soritro gom thele, soritrogane adorsho gore, manjore mohotter siroba dan gore. Manuj dangor barede hilloi, adorsho, niti, soritro. Tumi jodi soritro ara ole, hissu no paribe, soritro ara ole. Te manjore hobare dangor guribo, soritro ole dangor gore, ei je adorsho manjore palai. Te sitte ecche tara idu ecchon, igun iyot more no sino ba manuj nei parapang. Prai jone more sinon, igune idu agong mui, aro haje more siniba, idu mor jonmo sthan, idu mui jonmo ijebe, idu mor attiyo sojon, idu hono jon ban nei, bekkune more sinon. Te sottun tomare homme, iyen attohongkar noi, manjore sikkha dibare. Manje honne porojonmo pebagoi. Tobe Bhogoban Buddho porojonmoan te jai guri bujeye, Ecchettun dhori hakkon pore ikko porojonmo oi. Ar sele proti muhurte muhurte ikko jonmo oi. Ua siga lok de, proti muhurte muhurte ikko jonmo oi. Hitte hoye, ikko ami sokko thabat thabat gorir. Ei sokko ekbar thabat thabat gorot, ekbar jonmo or, ekbar thabat bondo otte, ekbar moror. Tar pore hi hotte? Judi hoide hoyto eto jonmo or, ekkan jagat hoide dibar haj guri no paribi. Moi ei angullore dibar mukke no parim, dibar tumi mari no parim. Sibe notun jonmo oide. Sidikke guri Bhogoban Buddho notun jonmo hoda hoye. Te seni judi ami bad didi oi, ami manob jonmo, manob jonmo sej ole ek jonmo babi, ar manob jonmonot ami nuo guri ikko Buddho bongso bhante age. Ibe judi mori jai, ekko notun Buddho bongso bhante babi, siyen porojonmo hoda ami hoide. Te ekku bottoman jonmo hoda judi hode oi, ei bottoman somoyo hoda judi hode oi, Bhogoban Buddho ta dhormo moddhe hi hoide? Eso dekho, ehipassiko opanayiko passatang veditabbo vinnuhiti. Ei dhormor moddhe tumi phol pelele, mo dhormoan paleyo, judi phol pode oi, mo dhormoan paleyo, phol no pele, mo dhormoan ladi mari pele do, no lagibo mottun, tumi judi phol no po. Siyanye gombhir konthe, te bekkunore ahobban jani, hono dhormo hocche hoi no paron. Te banai Buddho hoye se hodagan, mane ejo, mo dhormoan palei so. Te tale siyen phol age ne nei? Mui hoda lamba obo, ei sittun no jangotte. Ikku Buddho bongso bhantere bekkune sino tumi. Sini sino mui homme Buddho bongso bhante hi elo? Buddho bongso bhante hi elo? Hi ego, hissu elo ni? Mui honge acharon gocche, acharon gurinei ikku mui phol peyong. Se pholani ecche iye tumi ekkan iye bihar baneyo. Iyot ekkan mane mondir ekko utti. Ei mondirbo udode, mondirbo de utti, iyen bohu kisu. Iyot balukkun tenga agon. Iyot balukkun tenga horoj jeyon. Te sini acharon golle, phol golle. Te Buddho bongso bhante sidu age. Ittun ei elakar sontan mui judi idu thedung, mui judi acharon gori no pattung, mui sidikke hissu gori no parlung. Mane ikku degonge mui, sidikke acharon, kisu kisu samanyo samanyo acharon gocche. Se acharonore phol prodan gocche. Phol prodan gurinei mui berangor, indi jangor, undi jangor, ei gorongor, sei gorongor, degongor. Te sittun mui hongotte sini huttun punyo gurinei guri. Punyo gurile siyenor phol paide. Punyo pholan senne guri oide. Te ikku tomare hong, mane tumi bekkun adorsoban oba, choritroban oba. Choritro adorso no thale hissu guri no pare. Ei iyanor agedi mui ekkan Thailand-ot ekkan onusthan oye, hamakkai hobor po, sot sotteyo Debodhamma Bhante dagi ubosthit oyonnoi. Tara sidu holakke tara onusthananot 40,000 bhante, mane nimontron gojjon 40,000 bhante, mane bhante, na ekjon noi, 40,000 bhante bile tarare invite gojjon, bibhinno dejottun tubeyon. Bile tumi sinte gori so, ami hoijon bhante tubi pacchi? Ebong hoijon bhante tubode ami hotto parle da oye. Kintu tara 40,000 bhante tubona. Te ekko bhante judi tara phang gorone oi, ekko bhante nejade, ekkan bana ittu judi Bangladesh hoda judi gorone oi, ekko 20,000 tenga ekko gari bhara, biman bhara yo age. Tole hoto tenga horoj jan. Te tara hingiri guri paron tale? Hi guri paron? Tarattun ekko adorso, tarattun ekko choritro, tarattun ekko mane sil palan ebong tara senne guri acharon goron, ei tara sini tarattun sombhob oye. Te ekku sette tomare homme, mui jiyan hoitte sangor, siyan olode tumi judi bekkune dole guri sil pale pari ami, siloban oi pari, sekke se hodagan ami sekke se hadi paribonge, ami onyo lokke no paribong. Ekku mui tomare homme, silor moddhe tumi hidikke guri jinichchani gori turibi. Aroggo paramang labhang, amattun aroggo tha paribo, amattun rog bedi nei guri tha paribo. Santusti paramang dharang, jiyan age sini huji sitto loi, sen monan huji raga poribo, monot duk thele sil mani no pare. Mane ei je monot duk guri sil mani no pare. Mane jiyan ami hobor pei, santusti no thele, santusti huji guri no parle, silo mani no pare de. Te jette sil mani pacche huji guri tha paribo, aroggo batte, aroggo mane rog bedi no thebatte oi je sene ham gorai. Te sidikke guri bekkune dole guri theba, te guri ton guri sil paleba. Te silor moddhe pahanang nahaniya nagateya, judi ami sen mani soli pari oi, phol pai siyan. Sen mone guri tumi sidikke guri soliba. Suramiriya panancha, mod bhang no hele, te siyot hi oi, choritro goton oi. Mod bhang hele mane sil iyewo tangibo hulo tai ei, jedok pani dali de jacche noi. Te sidikke pani dali no pare. Te sidikke tumi hi guribi? Dole guri sidikke guri, mane tangibo nari doba. Te hanagun judi hulo tanne oi, jainno uguredi pani dali jacche no obo, toledi paniyan puribo goi. Jodi paniyan dali bede hudu, mane nara natte dale te. Ei dhon sompotti lagede, pebade, hanabo natte dale te. Sidikke guri hana nadi palle, sil palon gorile hanabo no nadai. Te sigun suge de paron, te sidikke suge de patte, bekkune sigun chesta goribe. Te jao, ecche onek ekkan ham goccho, jene gala hulle tumi jara eccho, Khagrasuri jara eccho, onek porishrom guri guri tumi lungogi. Mane onek dej theke tumi eccho, te idu eccho punyo hal oi parole, se tomatte bhalo, tomatte mane punyo, te punyo hal ole tumi huji theba, suge theba, santite theba, punyogan mane moneyo lage, bajidao lage, se punyogan ole tumi suge santite theba, bhitti guri mui kamona gorong. Te moronor sije icche icche, moronor icche icche. Mane hotat hotat ekkan jaga jana, otirikto gorom, mane idu besi gorom lakke de idu. Mane eto gorom lakke, mane bek kisu ekkan osababik oi jeyegoi. Mui ekkan ekkan osuk osuk feel gorong, ekkan hi hal loro tora ole, bono age sette hodai hoi no parongor. Ar kono kono more phone gotton, mor hille, chairman-e mao mojje de bhante ekkan obosta oi. Mane Sugato chairman-e mao mojje, akke akke phone dere gere, dui phone datte bhante ekkan obosta oi. Se, seno ekkana tension oye, je parim na no parim, mui no babongor, icche icche ni dara kono sorbon age mor, sorbon guri dena bekkani plan program ani, hakke 3ta hoite mor program age, sidu aro onusthan age, sitte bej kisu mane iye oye jeyegoi, tara sharirik bhabe iye oye no, sitte bej kisu no hongor. Ta tumi ei onusthan age gojjon, bekkune mili huli gojje, ta tumi bekkune sil paleba, silo parane dole guri theba, mui sen kamona gorongor. Te tomar icche je dol ekkan onusthan gojjo, iyan degongotte bhante gune no odo no olun, bhante gune onek kisu guri paron. Te Suman Priyo bhante dagi, Sudhir Priyo bhante dagi, sombhoboto mui mone gorong, tumi ja ham gojjo tara begottun bej boro boro tara dagiyon. Adi Buddho banana, icche puja gorana, icche dol moncho jagona, tara idu sthaniyo boi, tara idu dole guri se haman gojjonni. Te tara probojje jibon tara dole guri, Buddho sason dole guri seba guri paron tara, mo pokkottun tara punyo dan gorongor, ashirbad gorongor. Te tumi jara icche tumi no oda, ei ecche je Buddhore puja goronni, bhantere seba guri paron, sen ekkan mohoto punyo ham. Se punyo hamot ongsogoron goccho ki, iyeni hajei pelana je punyo ham tumi jara goccho ki, sen loi tumi sugi oi paro para, tomar ihokal sugomoy ok, porokal sugomoy ok. Sabbe satta sukhita hontu, jogotor sokol prani sugi oi, dukkho nei oi, mohodan tun guri dilung.